Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mancing lagi bos. Mudah-mudahan nanti di lokasi kita bisa dapat harus monster atau apalah baiting strike. Bos, sekarang ini sudah lewat jam 1. Jadi kita langsung ke lokasi. Oke bos. Sekarang saya sudah sampai di lokasi. Lokasinya itu seperti ini. Di sini saya mancing tidak sendiri, karena juga ada pemancing, itu Master Sidat. Dia sedang berburu sidat. Saya akan mancing di sini saja. Oke bos, siap-siap dulu. Bos, hari ini saya masih menggunakan umpan bawang dan pisang. Mudah-mudahan sini bisa strike bos. Oke. Ada umpan sudah saya buang. Mudah-mudahan kita dapat sambaran hari ini. Saya juga lupa bawa air minum bos. Lupa, tapi tidak apa, semangat. Oke. Bos, sini saya sudah mancing selama 1 jam. Ini kayaknya ikannya tidak mau makan. Tadi saya lihat lokasi di bawah sana. Ternyata di sana ada lokasi bagus. Saya akan coba ke sana mancing bareng si pemburu sidat itu. Mudah-mudahan di sana kita bisa strike bos. Oke. Nyangkut pak. Bos, hari ini saya bersama ini si pemburu sidat, Om Suta. Gimana Om? Mantap. Oh,
bos, sekarang sudah jam setengah 6. Itu berarti saya harus pamit pulang. Dan hari ini saya boncos. Tidak apa, masih ada esok. Mungkin hari ini belum ada rezeki. Bagaimana Pak? Kita pulang? Oke, pulang. Oke. Sampai di sini pemancingan saya untuk hari ini. Dan tunggu pemancingan saya berikutnya.